tatou fai mai ele singa. Ono, tolu suma 5 minute te ele tulai ono, au kilani nusila ia lau pasusanga sa mo nei vaenga le fiafi e te whalofa ma whatalofa tuai, ia ila mai mawhafonga sa mole atu pele, al maia, ia o tato o unanga nei, ale Global Kingdom TV channel, ia o lau Cristiano wa lava lau mai mawhafonga, ia mai sau whatalofa, mai sau whamalo, ia mai foi leo tato mapu mai fi au mga luenga le yaso ia le lofa maleanga le o le tua ia o lo mo pe tato e soi fua lau le lei mai ia teia ia nea fiafia o le a tata atu na ipese ia wa lava le ulufale mai ai o so tato ainga ma talofa tia ila tau pale mai nea fiafi le songa ia apu fua matu talofa uso ma lo le ma futa nei ainga le fiafi taefu Mafiti and Masefoi, Gloria and Genesis. Welcome. Yeah, fatalo fatu nevanga fiafi tato ainga. Tamu fea oi ia malole sai fu manuia tato ainga nei vaenga le fiafi ia le ala kuka na fai ia pese mai e tato o nanga le fiafi ia na wa sila mai lungo tato screen ia o le loto o tangata galue e lava se mea sa e to ne yaso tono lo fale fainga wenga tono lo mota mo lo pese le man tautia o le tua e to e fatalo fatuai ia tato ainga le fiafi
faith, walesi, ia malpese o whaingoina o maia so mai. So mai ia fina le tawa lelei le tawa uatau lo tato atua e au mai tato e ona le mana e manu malo e le oi tato e manu malo beita i e mafai ona o Yesu olona angangana auina mai e mawai le mana e malo umai le tutawa na tawa Yesu wale mafai satani etu awalona uluna tu ibalai iona polava na faya inai ele oi tato imanu malo beita i mafai ona o Yesu Aleluia, fatalofa tuleuso ya pasina e mai se foi le fine ya ofusina ya fatalofa atu nei vai ma le fiafi tatu ainga a fatua ya na lea nga lofa ma lole pale mai nei vai ma le fiafi e mole foi le nga fa taitele lava ya ilato uma lava o lilo atu vai nei fiafi ia ile anga le leio le tua fatalofa foi le suma fa fenga inga ia simnila talofa pasta ma lo foi le nga lu nai to nga lu nga le li ia ile anga le leio le tua I fofa uma foi le neva yaso I lona amataina ia fa pena ona fa mami atu le tua lo sunga ma le nanga tato running with fire ia le li ia Matalofa atu foi tamaita ile ia pau patesa pui malo le ngalu le nei aso ia leo tato ia ile le lava fiafi ia il fa wino tato o nanga ia fa malo atu foi le sunga fa fenga ia fiwa lesi ia mai le tato ikalisia le word of new life I Samoa wai telefou ia mo tato o nanga ile taulanga fiafi pe ona iai ia fiafi o aso taitas ia wala fainga taulanga I le li ia toi mlo ainga ia tapena lau taulanga tapena lau ainga ia siki le viinga mai fa aftai le to ia fiafi ia ne fiafi ia naua sila mai lungo tato screen ia ise autu fo io lo taula ia tato polkalame ne fiafi ia o tapena mai le au na le toa ma fatua ia Paulo ma le fatua ia fonga ia wa foi le fa o wino tato o nanga o le mana o le tua ia fiafi o som fuata tasi ia fa malulu at foi ne fiafi ia no le so tainga foi nei taimi o no le tulanga le coverage nei foi tu o le atunu o lo mato au mawai ia ai o lo kilia la lungo tato YouTube channel fa pe te fia mai mo me lungo tato YouTube channel ia o lo kilia lava lungo tato YouTube
le ise meo wha le tonu ia ai salo alo o le Facebook ia o le coverage nei le area le ia i tato studio ai whaftai atu lau taimi whaftai atu i whaanoina fo i o lau device ia maise o lau tangata ia walawa le tato ngā lue whatasi le upo le li ia au mai watu ia wal tato wa unanga i le atua whatalo whatu tino kriso au na tofia le li au ngā lulue ia o le whanau o le atua oe maau ma tato uma o atalii ma whawhine o le atua talofa lava ia Samoa la maia ia o unanga nei al tato Global Kingdom TV ia i au kilani New Zealand i mangele sai ia wale longo pui li ina peo LOTO pa ia ma LOTO malu i le upu fola le atua ma ia te nei ia au auna ia o mātou ngā lue whatasi nei fo i tū o le ngā luenga ia mātou te ofa atu i ate o tō umalawa mai se Samoa le atu nupele whaftai lau tapo inga whaftai fo i lau tatalu ia o lo mwhai e fo i o na whaawawina le au nanga o le mua Samuelu tau po e tolu whai po sfulu ia o lo iei tatou au tū na o le loto tangata galue ia nau e malama ia o tatou umalawa o lo iai le toai ngā loto lea o le loto le tangata galue o le tangata e le solo muli se mea o le tangata e le whaalongolongo ti ngā o le tangata e le whaailonga tangata o le tangata e le whapena o na waai i le au nanga le isi tangata o le loto le tangata galue o le tangata malosi o le tangata whaatuatua o le tangata e mausa lilo na loto i le li e le solo muli se mea o le ale whaingata o le ale lolo wao sa valinga ia e le mawhai lava o na solo muli se mea wa mai e le tua e galue ai whea lava se mea wa toi oe le tua ia tatou polkalame ma tatou o unanga le nei afiafi ia nei mwhai o na whaamalosia pe i tatou nei mwhai o na whaaofuina pe i tatou le malosi mai le li ia tatou te ngā lulue ai lona finangalo Aleluia ia a mai sau whatalofa mai fōnia ua lofanga ia i wō mapaanga oe pe le mae ia te oe ia ngai matala tatou comment section e mai se fo lungo tatou YouTube channel pe fia sila mai ai ia ua lava tatou o nanga ne fiafi LOTO asa a ole nei ua e te uina fa tumu mai ai o fa foi atu lo viinga a ola uipu ia e fatuira pea oe mau mai tatou uma o le ipu fifilia e le tua ia ilana fi au malana ngā luenga ia nao lo pese mai ai ia leuso ia miracle le ana ia e te pese ai le lei ma le taktia o le atua ia ua ia filifili ai oe ua ia tape nai nai tatou uma ia ilana fi au malana ngā luenga e te whaatu i la uipu i le vai o le file mu tu ngā vai le tawhe mai pea o lo oli e ali e ua e talofa atu i le
na ia tim nesta ma le ainga whaftai mafuta mai le suma le ao ia o tineru whaftai mafuta mai ma lo fo ma lua nei aso ma lo le on sai le wala awina ia se uso le ia freedom ma lo uso ia o lo aso le toi whewai ia ele anga leo le toa ia toi ma le ainga ta lofa ngal mana Angelina ia whaftai mafuta mai se foi ia o le suma whewhau ia tui fasina Eric tui whaftai uso mafuta mai Max and Lucky sione ia le li Ia e whatu ina pea Le tama o ainga whaameanga Ele ai se tasi uana o Yesu E te whaatumuina la uipu I le vai o le file Te whaatumuina la uipu I le vai o le file mu. Aleluia. Ia, whatalofa atu fo I whatua ia salape Sorei tui atua ia o whatua le suma whawhainga ia Yese ia, ia le atua whaftai mafuta mai nei vai ma le fiafi whamani atu fo I le sautina ia le kalesia ma se foi ai ngalili praise the Lord toi whamnatu atu tatu ainga ia o loo whaisi whale tonu o coverage I ngai tato studio ia a o loo kilia lunga tato YouTube channel pia whapea I te fia mai moa mai iai ia o tato au tū nawa iai o le loto o tangata galue ia o le ato e tu natu pese le te siwa mai nefi a fi umolole a tato volo le upo le tua Tapena ina tino ai galone aganga o tia Ona e toa sei sabimea Ayu atu ai wase I ama lau atu Ole tangata pai e la tele Tuida la na maru Ona ia ule fa asana mana tua e le perfecta na tau alana Ai ai me ma ora futi ora fuere ma fala fala Fa tu o tu toni tu ulu ilana le pula Taga o fea atu ai ila tale poronga lera e masa Yo,
Hallelujah. Praise the Lord. Soli. Maka au kia mu si o ke vai a koe tinai a ngalei. Ia whatalofa tia mita tui wasa i ele li sungai tinai a ana pesta i ele tua whaftai mafuta mai. Ia se usole ia tia whaftai fausa, whaftai le mafuta mai ne fiafi malolo ngā lulue. Malo foi whatotoa ngā duenga le li. Ia ne fiafi o la tatu wole upo le tua a. Ia pei ona tua tulunga tato screen nawa ia tato link na le YouTube. Ia ete mai moa mai ai ia pefia nga ia ono lo o tau whale tonu le coverage i nei le tato studio. Ia o lungo o Facebook le tau whale tonu ia a o le YouTube. Nā lawe manino lungo tato YouTube. Ia ete a nga ia ni iai. E ne fiafi ia o le loto le tangata galue. Amene. Ia, wa mai tatou loto ne fiafi. Wa mai oe nei vai tau, ma nei soifuanga le savalinga. Le o tatou iai. Wa mai lo tangata galue i le li. Lo tangata tau tua i le tua malona fina ngalu. Ia, o le sosani al pokalame ne fiafi. Ia, toi siaki o tatou tangata. Wa so se mea lava ua tofa ele lii ma poitai foi tātou ele lii tātou te ngā lulue. Ia ole loto lava aia. Ole loto lava tātou te whaia i ngā duenga le atua. Tātou te ngā lulue ai le fina ngalu pa ia o le atua. Ia leli. A foi la ale tasi o tātou loto le mwhaino tātou wate e ina le malo le atua. A le tasi o tātou loto ele mawhai o na tino mai se mea o tātou nau iai. A le tasi o tātou loto ele mawhai o na tele misi o ngale e watu ta lai tala lei wha soko tangata. Amene. Ta ua tele ia le au le uto e mai le tua mo tātou nia fiafi. Ne mwhai o na toe siaki ai oi ke siaki a fole loto malue o lesta ngata. Amene. Ia ngā, sorry, kua wa ai ngi mū sa pe a, mo le loto tangata oli le li. O le loto tangata ngā lue ma le oli. E le kilo e au kafa, e le kilo i luma matua, e anu a mo le tua a. Le ale me au mai e le taitai, o le ale me tu mai e le tangata o le tua e ngā lue ai e ngā lue ma le oli. Ngā lue ma le fia aisea o le loto. Pa mai lo loto nge fiafi. How's your loto? How's your heart? This evening. Wa mai lo loto. Ia le tua. Na ngai. Le kako kele yo le kako kusi. Fale tonu lo le loto. Ia fale tonu foi lo tatu o nanga ile li. Hallelujah. Kamalia le fale tonu ai tino ke riso mai se foi o tonu a inga tonu fala potonga no mai kale sia ya o le loto a ia ia le li fatalo fatu se to fine songa missionary Alicia file mai ava after tele lava le mafuta mai ne fiafi tal tonu na foto e mapu mai nga bengo le yasu ya amale yatu le tua. Amen. Wa mai lo loto ne fiafi. Mai tala le fionga le tua. Samuelu. Feta lai maia. A falo molongo lau wauna. Hallelujah. Ole matau tia ole mele o tatou whaasom tatou talanoa ne fiafi. Ono le winga leo le ingoa tangata leo Samuelu. Whaafufonga ina. O le tangata na ia langona ina le leo le tua. E mantua wheo Samuelu leo lonti na ia teina leo hana le sau mai oi la fio angao. Mo tele sa la fai. Amen. Hana lea sa pae le whanau. Ai o le taimi na
le lei ai lona loto matu ina atu lona tangata ato i le atua ma ia whaapea ifo i lona loto wa uma le taimi o lo whaalu maina wa uma le taimi o lo tina wa uma le taimi o le mahasiasi wa uma le taimi o le loto tina aya le atua au mai se tama i lo manawa au mai se tama i lo manawa ina ia o ngai ate oi malofi na ngano le loto o tangata ngalue ke rola kako ke leo yuska kalai lai pai le whanau se tulo aya amene ya kong o ngisi kulanga mangisi fuafuanga ia ai o le whasoa mo tatou ngefiafi o le loto o le tangata ngalue mantua e sila i le fionga le tua ia le telen tatou whaalumu aya whaatolu na alu tangata o Samuelu ia eli tali tangata o le tua alu e moi alu e taoto ai koe whai kau iei e whaafanga alu tangata Samuelu ina ua whaafofonga Samuelu i le leo Iova. Hallelujah. Praise the Lord. O le tangata nga ia whaafonga ina le leo o le atua. Amen. O le loto o tangata nga lui. Me la le ese le tāua. Langa ia isi au wari ia le tutono le tala lia. Ia o le ata fo i leo i tātou ngā lo e ailfina ngā lo le li. E alau whaala me lawe. E ilu i tau. E i whaafita auli o le wala awina. O se mea lawa i ke whaia. Amene, so se mea oe wala au i le tua i ate oe. Awangi whaapea oe wala au lo le tua i ke oe i le assignment le ke ngā lue e ma le mea ngai ke ngā pāti ai. E le lei mea o ma le ai e ilu i tau. Amene ai sea nga le kasi loko la wali e le mafai ona tino mai ona o tangata o Samuelu le mea lefina ngalo le tua e o iai amene eleli lesi me mama ia le il tala le o sa o me ala mo il tangata ai fai tau le fionga le tua le tau le tolu mo Samuelu o tangata la mo o ta fola tola au le tua io se fesili ke le fo mo kapo o fea le mea ngai ke mo o sa o le mea ngai te mo o e mo lalo apa au le lofa tu no le tua o e mo le mamalu le tua o e moe lata i le atola aua le tu. Le nga sa o le mea te ta oto, sa o le mea te moe, e te whaafonga ina le leo o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Tato wapai fole i le ata o tangata o Samuelu aia. O tangata i le whailonga leo. Ai sila e whaatolu na whaalongoina e ia le leo mahalu tangata o Eli. Ai kasi ale talia tangata o Eli, alu e moe, alu e taoto. Praise the Lord. Ai sea, nanga lai sila fia le tangata o le tua. O Yehova, lea ua wala au tangata o Samuelu aia. Ai ngal kolu ngai mea e fia watu mo tatou nefiafi. Ia on whamai ai fo leo tatou o unanga ia ua fo ile soina o tatou o unanga linea fiafi ia o le memo mua e le i whailonga leo o le tangata o Samuelu paia ai sila i lau tusi pa ia linea fiafi lea kama whaitau atu mo tatou mai sa au auna le tama o Samuelu ia Iova i luma o Eli ua vala fo ile fionga Iova i o naso ua le whaalia mai so e vai e matua taimi le ia Isarai o le i kupu le anka i kai me wha ngasingo le nu
a le whemetala le fionga le atua, ua le whaali soo mai e ovo i le nu. Ai la ngona e le tangata lai moi to tonu o le mamalu o le atua. La ngona e le tangata lai moi au tafo le atola au o le atua. Amene. La ngona e le tangata lai e ilona loto, ma lui, mo le atua. Al tala la fionga le atua. Se a koe asi mai ovo. Se a koe o mai se fionga i ovo i le nuku o le atua. Ai la ngona e le tangata o Samuelu. Wa le winga leo lona ingoa. Whaafonga ina. Amene. Me mo mola le fia watu mo tato ne fia fi. E le whailonga leo. Tamo Samuelu. Ai whaitau anga ilalo e sau anga ilalo. Whaatolu na wala au. Le Yehova ia Samuelu. E le i se al tangata ngalo i Samuelu. A kong whalawelawe i whala wali i o whenim whiniaso ai ngā anu tangata le i tangata o le atua. Ai sea, nanga lai loe Samuelu tangata e tau na anu ia. Amen, e lei whailonga leo. I ia le li. Tangata sa usita. Sa o le whaalonga. Amen, ia le li. Mai leo le whaiupo e lua ngai lalo, le la tatou sa wali mali nefi. O i o na aso sa ta oto ai eli lo na moenga. Wa afua fua o na pongi o na mata. Ua le mawa ai. A o le iti nei ala mepa le atua. O ta oto Samuelu le malu o Yehova. O iai le ato la au o le atua. E vai e. Tangata le ta oto le mea le ato la au o le atua. O na wala au leo Yehova ia Samuelu, ua tali atu o ia o au le nei, o na momoe atu ai le o ia ia Eli, maana whai atu ai, o au le nei, a wana e wala au atu ia tau, a ua whai mai o ia, o te lei wala au, fo ia, i nā ta oto, o na alu atu lea o ia ua ta oto. Saulo le whai upo e ono anga ilalo. Ko e kupu fwai leo le mea lea. Toi la ngona fwai tangata o Samuelu le leo. Samuelu e ke ilunga ka mo sepo alu le ato tangata le ato ke ilo e sile me le fa le tonu i loto tangata ngalu lui o se o ga ka ke alu amene olo ke ianga e alu le ako alu i ya sa o me ke alu ai sa o le leo e ke fa alongo ai sa ole mea e ke ka oko ma e moe ai. Ai sea, e ke la ngonga ai le leo le atua. Ma fe soani atua i le atua i te roi. I le kangaka i ka kaunga e alu ai. Ai sea, me mua, e le i whailonga leo le tangata o Samuelu. E le i ki ngā pe fe ukalinga o Samuelu le leo le a. Samuelu e. Amene ya fai o lua mata mai ma lua mai boa mai male tinapole tamal ne fia Samuelu o mai o o mai lo loto ne fia Samuelu amene o le loto tangata ngalue ele i fai longa leo praise the Lord ai fai tau to la vam tau pule o le ngafala me la mele wali o fengin fingeso ai tangata moi le mamanu le tua moi le mele atola au le tua amene le pol me foi lenga la gonga e Samuelu le leo le tua le la kalaka i le tua haleluya ya tato fai me fa solo ele i fai longa leo tama o toi wala au fa lua yo wa Samuelu ona tula i leo Samuelu wa watu ya Eli o fai atu ai wa ule nei wana e wala watu ya ta o fai mai o ia ta e o tele i wala watu fo ia inata oto a Samuelu ele i o ina ilo e ia Yehova ele i fa alia fo ia te ia le fioma Yehova haleluya isi le me kaunga mata lai tatou le fa na o le tua o ke fi mo fi
so soani atu tangata o le atua ia te oe ke ongosa. A fe so soani atu matala no atu tangata o le atua ia ke oe i le mea lea alu e malo lo saus taimi whaonga le lei le whautuanga. Wai ke le usika i loma le whaalongo le tangata o le atua. Ma o se enga mai anga o me whai. Langa o le loto le tātou te tala noa. E kau ki le laka ko o kuia ia. Ke le ia le o a whainga i le tino ke riso. A whainga i to tono a inga. A whainga i le vau mātua ma whanau. A whainga i le awa whata. Aleluia. O le loto, o le tangata ngalue. E le whapea fui lana tonu o le ngā luenga le ali. O le loto, o le tangata ngalue. Kei loa. Peke koko kalo. Whakau ka mu. Whea lava se mea mai ki ngalue. Ai ama malo loto. Sa o mea o mai ke whai. E vi ia le atua. E whaaea o e le atua. E whaasau whai o e le atua i le mea mapu. E poe ma le mea mau o lunga. Ai wawa ai umatoa mata o tangata ia te oi. Aia. Amen. Praise the Lord. Kua langa o le loto ale ale. E whapena o na awhainga. Pea ua ai atu mau o lunga o le whaongaina e le atua o le isi tangata. Pea whai ua mau ai le mea lofa. Le whaongaina e le atua. O ona tangata pa ia. O le mea le o le loto o le wha le tonu i telo i tātou. E aonga ma kama le o loto. Seki a mea uma. Loto tangata ngalue. E le iloso lo muli se mea. Pi ia le li. Mai leo le whaupo e valu. Ua toe malau i owa ia Samuelu. O le fo i wha atolu lea mantua. Ia le rata tō whai me wha solo. Ona tulai leo ia walu atu ia Eli. Ua whai atu o au le nei. A wana e vala au atu ia te au. Ona iloa i le Eli. Ua vala au Yehova i le tama. Praise the Lord. Nanga whaakolu anga luako Samuelu ia Eli. Whai mai lo ma Eli. Whai folo Eli lo na loto o Yehova la leo vala au i tama. Whai mai lo le tala al tangata o Eli. Ona whai mai leo Eli a Samuelu. Alu ia oi. I ngata oto. A whai e vala au atu o ia i ate oi. E te whai atu ai. Whetalai mai ia. Io vai. A wao lo o whaalongo longo atu lau au auna. Ona alu ai leo Samuelu o ta oto i lona moenga. Ua fio mai Yehova. Ona tū lea mavala au. Pei ona luai whai. Samuelue. Ona tali atu leo Samuelu. Whetalai maia. A wao whaalongo longo atu lau au auna. Amene. Paua leo le leo i ke koe whaalongo e le keine. Whau whale i oi le malo le tua. E whau whale ei tātou i le nofo aliki o le tua. Le malo e whawawau. Le malo le langi. Le au auna le ie ma le wha maoni. Ulu whale mai ai le fia o lo wali. Keilo e malie le fina ngalo le tua i lau tautua. E malie le fina ngalo le tua i le tangata e sako le loko i ngalue ai. Amene. Nanga le mea mua le ngako whaesoa. Ia. E le whailonga leo. O le tangata e le whailonga leo. O le tangata. E le whapena o na whaalonga kui. Kasi ale leo e whaalonga ai. Se whakaika inga le leifo i lea mo tātou. A whai o se whala potopotonga le tātou te iai. E se taitai. Kasi kai. Kasi le leo kako ke whaalonga ai. Amene. A leo le umma o ngā whai o se whongo voile. Laua mai le tala le taitai. A koe o mai a kama hui e kua mai le ai. O le mea le kau whaapea. O le mea le sa kaunga. Amene.
ua le tutusa lo I loto ua ese lo I loto tangata galue amene e sila ia fe ko valu maleiva le maua mai ai le vainga lona lua tatou faasol ngefia ole tangata e tali so se mana oma me mua ole tangata e le failonga leo tangata leo Samuelu lua ole tangata e tali so se mana onga ia le io kako se ilonga e maliero kaloko se me fa ko ka faia se me le se tangata ia le o mai o nefia praise the Lord lang ole loto e sila mai ia ile tu e ke le ama ko inga loto loto pepelo loto fa maualunga loto fa vai loto leanga loto mateva loto maitaita kele you can name it yourself ai ke lo au ngi ia fa inga ka ko se mea o mea ye loto ia ole loto tangata ngalue ole loto tangata o tu ina tu ile tu mane leise me ia fa inga I follow loto ile me fa ia listangata amen iele e mai ngai mola banga me ka ko fa so ngefia a fai o estangata ngalue a ke pelo e kasi le loko le ke le ngafa inga I ngalue ngale tu se tu lo a fa inga ile vao tangata vao fa na uma matu loto pe pelo loto fa oli Hallelujah. Loto fa maua lunga wewa ile ta ua te le upo le tua mutato o siaki ala lo tamata le nefia yo ia tau tato uma to siaki lo tamata wa mai lo loto le sile me le kelenga loto mai taita amen awe te mai taita o oyo tamata manuia o oyo tamata manu malo Hallelujah. Oyo tangata o mon fata winga I le toto tamai mamoi. Keilo. E ole ita ia te tato ole ita nga male ti nga na fa le nga. Ia mele ole mai kai ka foi lele skama I mea ika. Nga vai a kwai se e o ai se ke unga fa sama ngai a se sia ika ia le ska ia. E o ile lakulai ola moli ele kapea moli waika ya ma faale tonu ya na loto amene e o ile ma ngai ole ofo le sia ika ya mai kai ya e o ile ma ngai o tautalinga le sia ita ya praise the Lord e o ile ka vale fo le stangata ita mai taita ese ole o koina loko ya e ka kawa ki liwa ese mutato inga ia sa o tato o nanga I le tu o loto tangata malue Samuelu family tala tangata o Samuelu fetala I maia faalongolongo lau au aunga amene ia leli ia loto fa maua lunga ia le uka ko malama uma kasi lea loto wafaina I tonu ainga vao matua mafanau tonu fale fainga so se mea ia wo mai foi tonu ole tino ke riso manga wenga le tu ia le filo ia malkama le loto fa maua lunga ia la ka ko le o ke le ia na le wai mam lama ia ale si loto le fia va kun ngefia me lo loto fa fo linga amen sei fa e bonga me se kasi ngale pole ale me ka ole loto fa fo linga praise the Lord kama voile ele ai lo le tai e sei lo mai ko fo I mel kai fa ko e loku fo
Mi ia le atua. Ia ko, lesi ngā whakaikainga mā ngai o mele o le loto whaafōringa. Praise the Lord. Sei longa i aile whaife au wako a mingoi hoi lele mako i kango a whai lele. Wha mā ngai wha le lei. Ai se alanga lei i tangata o le atua. Ai keino. Whato ai loa le tangata moni. Le loto le tangata galue. Inga ua ngā oia ma le sila whanga le atua. E ke le whaapa ole se whaingo se mea ai. Hallelujah. Ia na sa o le timenesta ia le foi fatua o matula sautina o ka se au le lei o tina le lato waso ai ia e kalusia wanga le utato tala no le nefia kalusia vo ia pa fai le tina se loto se si kaile ales ia le tua ia wana o se fasoa mo tato nefia o no me le mai le tato tusi nefia o le tangata tali manao keilo a o ne ia o le loto tangata ngalui o le ale kangaka fa mawalunga kangaka loko fa vai kangaka fa folinga loto mai taita o ne ia o le loto leo tangata ngalui e ke kango fa mafola mea e ke kango mako i uli le pea le uli le ofu hoi le e ke kango mako i wha mafola le leika loto tangata ngalui amen loto tangata lai loto i le finangalo le tua le se mea e wha le tonu moi o tangata e tali so se mana onga ia vea foi o se tangata mai tato uma o se tangata e te tali atu i ni mana onga le ngata i te tono a inga, wao mātua ma whanau, tono si o manga na te iai, ia a vea i tātou o ni tangata e le whailonga leo, ia a vea i tātou o ni tangata e tali so se manaonga, o le loto tangata ngalue, le tātou te whaasoa i nefi afi. O le waenga muli muli, le asa tātou whaitawina, whaiposifuru o le loto o tangata e fia e whaalongo i le leo le atua. Amene. O le loto o tangata e fia e whaalongo i le leo le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Ai keino. E o na whaso atu tatu pokalame o le ase taimi muli na e langona i le leo le atua. Ya o ke fesili fo le stangata. Fai fo o lo loto wow. When was the last time I hear from the Lord? So you answer that question. Fai wa tausanga wa leto la ngona le leo le tu le pau wa leo le awala tatou te la ngona ina ile leo le tua. Paua leo le awala tātou te langona ina ile leo le tuolea o le tatalo. Male a mapongu. Male upua le atua. So se taimi e te whai tau le upua le atua. E tala noa mai le atua iati oi. E tala noa mai le atua iati i tātou malawa. O na ale, o na o lo le iati oi. O le loto o tangata e le whailonga leo. O le loto o tangata e tali manao. O le loto o tangata e fia e whaalongo i le leo o le tua. Praise the Lord. Kia ngai ke ua manga ngaia ka ko whale, manga ngaia mea ka ko ke whaia, misi ai tātou le leo le tua. E ka kau ka ko la ngona ina. Ia. Te le lava se misi o tātou au nanga. La ngai ta tau o na tātou la ngona ina le leo le tua. Amene. Ia le li. Ia o nei vaenga nai tolu. Ia wale whawawina whio tātou o nanga li nea fiafi. Ia
malo le mafuta mane fiafi fa malo atu foi le fa no ino lo taimi fa ta lo fa foi o pauna le tua ma uto fa tua o le tino keriso le aingo le tua ia e ona fa malo lua tu ne fiafi ona tatu coverage I le fai lava si lo wal tau nei o kilani ia o le nao o kilia lava lungo tatu YouTube channel ia ete mai moi foi tatu por kalame mal tatu o nanga ia ono le tau lek like titi lava lungo tatu Facebook ia ai o le tatu fasona le fiafi o le loto o tangata ngalui wa lava ngā mea e ke koe waba aie ia oe ia te oe koe waba aie ia oe ia te au inga ia aua ne iai se wha le tonu o lau au nanga amene tātou foi lau ngā lue ia tātou tatalo mamatala praise the Lord nanga ile tala foi lele masanin tātou whaalungo ia ole maua lungo loa ole maua lalo foi ngā o le kako alui foi lalo se tulo ai tātou matatalo ele o file mu ngā luenga le pongisa ai toe siaki o tātou loto tātou o tangata ngā lului o tātou o tangata alu lofa I le atua malona fina ngālu ia eke le whaamasi noa ai le au nanga le si tangata amene aia eke le whailonga leo ai e te tali manao e a vea I oio se tangata e te whaama ite mea le lei e te whaiangi mea matautia e vi I ai le atua mai kala le si whaiwhea e alanga manguia meo te whaia langa mamalo loto amene ai fia manuia manuia mea tātou te whaia ia whai I lo tātou loto mama Alleluia ia o tātou au nanga na nea fiafi ia o loo tapena maile sunga I le whawhengainga ia Paulo malfatoia fonga ia il tātou Paul Kalame o le mana o le tua le tula iwa ia I au kilang nei ia mai se foi ia o le tātou Paul Kalame o le Samuelu mission ia o nai tātou o nanga ia le so ma le fiafi ia manu ia tele lo fa sau ma le fiafi tino ke riso le aingo le tua ia fa tai atu foi o na le tua sa ngalue mai le taiau ia le sunga I le whawhiangainga ia fiu tātou tutu lima le afi ia mai se foi ia le sunga le whawhiangainga ia tima le whalitua ia wailoa ia il tātou Paul Kalame o le whaunga ngana o le malo Israelu ia ia foi wa singa swinga like tito tātou o nanga ia o ulio aso taitasi ia o no lo ngafa foi le sunga I whawhiangainga ia fiu manisi foi o fuafuanga I tono le kalesia ia mai se foi o le whamoe o le whapena ona loma I Samoa ia ai lea whaina lea tapena foi e lea tua ia le tātou o nanga ia I whapena ona whawawina pea I taimi e pei ona whatulanga ina ia o lea so atai au ia o lea whapena foi ona whawawina le tātou o nanga ia I le sunga I whawhengainga ia whamnutu tangani wau ia ma le tātou pokalame pei ona masani ai ia so taitasi ia mai a te nei ma le pulenga ma se foi au na le tua o lo matou ngā lue nei au nanga matou te ofalofa ma fatu ne fiafi au ne emsia ia tātou Paul Kalame o le mana o le tua o le ne fiafi manu ia tele sa moa le atu pele ono Yesu Keriso amen amen Let
tamau ai ngā whaalea ua sili lea. Ele ai se tasi uana o Yesu. E te whaatumuina la uipu I le vai o le file mu. O la une ipu sa whaale ao ngā ina. O lona I ugana o le luti I LOTO asa. A o le nei ua e te uina. Whaatumu mai ai o whaapoi atu lovi inga. A o la uipu ia e whaatumuina pea. E tamau ai ngā whaaleanga ua sili lea. Ele ai se tasi uana o Yesu. E te whaatumuina la uipu I le vai o le file mu. Lautu ma vai le tawhe mai pea. O lau oli oli. Lea li I e ua e au mai. Le file mumoni. Loa tua e whawhetai. Ua e whaafou le ipu. Aua e o galala I le fia inu. A o la uipu ia e whaatumuina pea. Le tamau ai ngā whaaleanga ua sili lea. Ele ai se tasi uana o Yesu. E te whaatumuina la uipu I le vai o le file mu. E te whaatumuina la uipu